Кышкасько ӧжытак. Туж капчи юаны, кытын вордскид, дышетскид, малы солы бызид, кыӵе малпанъёсыд азьланяз. Но сюлме йыре кылись валэктонъёс басьтыны, адямиез усьтыны туж шуг. Соин кышкасько ӧжытак. Туннэ эфирын кыкетӥез программа, кыкетӥез куное. Туж визьмо, кужмо, дӥсьтӥсь. Со сярысь эшшо но трос вераны луысал, но умойгес, дыр, ачиз вераз ке. Туннэ куное Татьяна Григорьевна Владыкина. Татьяна Григорьевна, ӟечбуресь. Чырткемесь. Мон кадь акыльтытӥсь адямиос бордады. Вот мон прямо валасько, что соос ӧжыт ӧвӧл, да, и мон валасько, что туннэ но тӥляд, возможно, лыктэмды но уг поты вал. Вот кызьы тӥ кужым шедьтӥськоды сое лэсьтыны, сое, мае тӥляд уг поты? Ну, сыӵе дыръя кулэ шуиськод-а, мар-а. Мон сыӵе адями, кудӥз быгатэ ассэ, ас мылкыдъёссэ вормыны, кулэ кылэз тодэ ке, собере вань на сыӵе палыз но, тани тӥ вазиськиды со мыным, мон ӵем дыръя камералэсь палэнскеме потэ ни, котьмарлэн аслаз дырыз, соин ик, адӟыса экранысь астэ, валаськод, сыӵе дыръя экран азе потыны уг яра ни дыр шуыса, соин ик, соингес но пыкиськисько кадь мыным потэ, но куке тӥ вазиськиды мыным туж курыса, мыным умойтэм кадь потӥз, ну, нырысь ик, мон дышетӥ тӥледыз, мон тӥледыз тодӥсько, куддыръя тодӥсько тӥлесьтыд передачаосты нуон сямдэс, мылкыдъёстэс, соин ик уг шуыны ымы ӧз пыры. Туж бадӟым тау тӥледлы, что уг шуэ. Татьяна Григорьевна, тани мынам быдэс улонды, быдэс улондэс басьтӥз со фольклор. Малы та удыс быръемын вал? Малы мукетыз ӧвӧл ӧр быръемын ӧй вал? Но случайность есть закономерность, кызьы шуо ӟучъёс. Та удысэ мон сюри воксё но малпамтэ шорысь, а мар-а шуод. Ну, мынам котьку но дышетӥсь луэме потэ вал. Анай-атайёсы дышетӥсьёс. Мон, оло, уг тодӥськы вал мукет профессиосты дышетӥсь сяна, соин ик пичи дырысеным, тани мон, оло, кызьы лыдӟиськыны дышетскиськем, дышиськем, монэ нокин но ӧз дышеты. Вот, но соку но тодӥсько на ик, книга кутса библиотекаысь, мон гуртысьтымы ик одӥг нылаш доры сое дышетыны ветлӥсько вал ини лыдӟиськыны. Солэн анаез серекъя вал котьку но: пуко пе гур вылын, пыдъёссэс лэзьяса, мар ке но пе лыдӟисько. И вот со суред мон асме палэнысен али адӟисько кадь, кызьы мон вамышъясько ульчаетӥ, мынӥсько со эше доры, и соин ми лыдӟиськиськом. Ну, мон мукет ӧре выжи, но вераме потэ, вот, соин ик мынам котьку дышетӥсь луэме потэ вал, мынам анае математик вал, атае удмурт кылын но литератураын дышетӥз, историк, но со междисциплинарник вал шуыны луоз, со котьмае басьтӥське вал, котькыӵе уж борды тодэ вал, со историко-филологической факультетэз быдтӥз. Соин ик анае монэ котьку куриз: ну, дышетӥсь луэмед ке потэ, лу, но кылъя эн лу дышетӥсь. Туж ук трос тетрадь проверять кароно луоз, шуэ вал со. Потому что мон тодӥсько на, кызьы соос асьсэос пукизы план гожъяса, ми соосты ум адӟылӥське вал, атае уката директор вал бере. Сямды-то тӥляд анайдылэн яке атайдылэн? Кыӵе? Сямды, асьтэлэн тӥляд сямды, вот. А, сямы атайлэн, конечно. Вот, атайлэн сыӵе вал сямыз, со дӥсьтӥсь вал, котьмар борды басьтӥськись вал. И вот мон ачим но сыӵеесь, а мар-а, тани куке студентъёсын вераськиськод вал, шуиськод, вот таӵе тема, шуом, вань. Мон паймисько вал, удмуртъёсты дышетӥсько вал бере, паймисько вал. Нырысь кылыз удмуртлэн уг быгаты дыр. Мон шуисько, ну тон оскалты лэсьтыса. Мон уд ке быгаты, соку валалод, быгатод-а тон, уд-а. Нош тыршы, лэсьты. Соин ик мынам кылы визьмылэсь азьло кошке вал дыр но, мон котьку кызьы ке но азьпала чуртнаськисько вал. Тани одӥгаз одӥг дышетӥсе, нырысетӥ классын дышетӥсе, ну, нырысетӥ, ньылетӥ классозь со дышетӥз, со шуэ, одӥг пол пе урокын шуисько: пиналъёс, асьмеос али «У дороги чибис» кырӟан дышетом пе, шуко но. Мон киме ӝутскем но, мон тӥледыз дышето шуса, доска доры кутӥськем. Вот быдэс сямы со бордын ик. Соин ик, быгато-а мон, уг-а мон, мон мынӥсько, чуртнаськисько, но собере ведь кыл кутӥд бере, значит, тон сое лэсьтыны кулэ. И вот тыршиськод сое лэсьтыны, лэсьтыны умой. Вот сыӵе сям атайлэн, конечно. Но анае мукетгес вал со, кыӵе ке но ассэ кутыны быгатӥсь, со вала вал, кытын верано, кытын ӧвӧл. Со шуэ вал, котькыӵе адямиен тупаны быгатыны кулэ, котькыӵе адямиен семьяын улыны быгатыны кулэ. Вот соиз ласянь со тоже, мон али малпаськисько но, ну, во-первых, аргод ортчемъя валаськод, действительно, адямиен кыл огъя шедьтыны быгатыны кулэ шуыса, но соин ик, мон малпасько, со мамаеным но пыӵатэмын. Со особо трос уг вераськы вал, ас понназгес вал. Но вот солэн озьы улыны быгатэмез, адямиосын кусып возьыны быгатэмез мыным туж кельше. Туж кельше. А вот сое уг-а берыктыны, вот тани анайлэсь сямзэ, шуом, да, оглом удмурт калык вылэ, вот, шуом, удмуртъёс но озьыгес ик шуо ук. Ну, конечно, со удмурт бере, со удмурт калыклэн ик, удмурт калыкысь потэмын бере, со калыкмылэн но озьы дыр, но адями, удмуртъёс, мон валасько тазьы, асьсэлэсь дӥсьтымтэзэс, вот, собере ведь соос асьсэ пумитэ ик берыкто. Дӥсьтымтэзэс. Вот соос уг тыршо, шуом, соос ум шуэ, асьмеос шуом. Асьмеос ум дӥсьтӥське мае ке но лэсьтыны, тыршыны лэсьтыны кулэ ужез. Нош собере ведь вожъяськиськом, кин ке сое лэсьтыны быгатэ шуыса. Вот шумпотон интые, тон, кин ке но сое лэсьтыны быгатӥз, мон сое ӧй дӥсьты, мукетыз лэсьтӥз. Вожъяськон сямыд кытысь потэ? Малы со потэ? Тон малы шумпотыны уд быгатӥськы адямилэн быгатонлыкезлы? Вот татын кыӵе ке но шекез вань кадь потэ, и анайлэн ноку но сыӵе мукетъёсызлы вожъяськон сямыз ӧй вал кадь потэ мыным. Мон али, наверно, троссэ юасал но дыр кадь солэсь, но берло аръёсы, кудзэ, куке мон соос туж висизы ни берло аръёсы, куке мон соосты утьыны быгатӥ, агаеным ӵош, кенакеным ӵош, соос мыным туж трос юрттӥськизы, туж троссэ юасал но кадь потэ, но мон шумпотӥсько, соослы быгатӥ юрттыны шуыса. Берло нуналъёсазы соос кыкназы ки вылам кулӥзы, соин ик мон соослы берыктыны быгатӥ кадь ваньзэ, мар мыным соос сётӥзы. Мӧзмиськод-а? Али ортчизгес кадь ини. Но соосты весяк возем потэ. Весяк возем потэ. Соос мед луозы кадь, но соос сюлмын, соин ик сыӵе вӧсь луон дыръёс ортчизы ни, адямиос кошко, мукетъёсыз будо, ма карод, но вот мон быгатӥсько вераны, соос удмуртъёслэн ведь, асьмелэн ӧвӧл дышемын вераны яратэммес, кыӵе ке но вешаськеммес, но вешаськыны но ум быгатӥське, но берло дыре уже вот мон ачим вешасько вал ини соосты. Соин ик, ну, соос шӧдӥзы дыр мынэсьтым сыӵе мылкыдъёсме, тани кытчы ке кошконо ке, атайлы вазиськисько вал мон, кошкисько тани Москвае кытчы ке, тон монэ возьма, я, вано, нош ик-а кошкиськод, я, уг на кул на, шуэ вал со. Соин ик возьмало вал туж. Ну, со на самом деле вообще туж. Мылкыдме бугыртӥды, соин ик учкисьёс но тӥ но вождэс эн вае мынам таӵе синкыли потэмелы. Со секыт. Секыт вераськон вообще адямиосын люкиськыны туж, особенно матысь адямиосын люкиськыны со туж секыт. И эшшо ке пыраклы люкиськыны ке. То есть, Но оскон ке вань, тани, оскон ке вань, кызьы шуо, Инмарлэн пе кулэм адямиосыз ӧвӧл, соос ваньмыз улэп, соослэн лулзы, соин тани удмуртъёс пересьёсты Инмар ӵотэ котьку но пукто вал, соослы вазисько вал, соосты буре ваё, тани асьмелэн пукро нуналъёсы со черкен но тупатэмын ни, удмуртъёслэн кисьтонзы тоже пукроен ӵош люкаське, соин ик сыӵе пӧртэм сям-йылолъёс герӟаськемын пересьёсты буре ваёнын, соин ик со улон, со улон, соин ик улон азьлань кошке, мар карод, со улонлэн одӥгез палыз, соин ик адямилы соин ик чидан но сётэмын дыр. Сое ваньзэ шӧдыны, валаны но азьлань мыныны, азьлань улыны. Татьяна Григорьевна, тани мынам ещё юаме потэ, тӥ сомында аръёс ӵоже фольклорен ужамын бере, со сям-йылолъёсын. То есть вераськыны кутскимы ни асьмеос удмурт сям сярысь, вот тани, а кыӵе со вал вашкала удмурт сям? Вот со вашкала удмурт сямысь мае татчы басьтоно вал кадь, да, али улонэ, кудӥз кошкемын ни. А может быть, мае ке но, наоборот, куштыны кулэ вал. То есть кудӥз али асьмелэн вань. О, таиз туж шуг но секыт вераськон. Ну, та, оло, мынам гинэ малпанэ ӧвӧл, но мыным со алигес вуиз-а, мар-а шуод, уг тодӥськы, кулэ-а со, ну, куштоды марысь мар ке. Но аслэсьтым малпанме вераме потэ. Удмурт сям-йылолъёс со асьмелэн пыкетмы, возетмы, со улонмес радъясьмы. Конечно, куке ӧй вал сыӵе государственной институтъёс, соос калыкез возизы, калыкез улонын интыязы, а мар-а шуод, калык синмысь усёнтэм, йӧс кадь луон, эсэпсэ валан, тӥни со валатонъёс котьку но пыӵатэмын вал удмуртъёслы, асьмелы. Но улон воштӥськемъя со сямъёс воштӥсько, соос уг быгато тоже одӥг кыӵе ке но улыны. Удмуртлэн, мыным потэ, вӧсь карыны быгатӥськом, каргаськыны, нош простить карыны ум быгатӥське. Тон оскиське, адями, о ведь, Инмарлы оскиське, тани уката со христианствоын туж верамын. Тани маке тыныд вӧсь каро ке, Инмар, то есть, тонэ мед ӵашъёз шуыса каргасько но, о ведь, со ведь тоже туж бадӟым сьӧлык. Тонэ вӧсь ке но каризы, тон простить карыны быгатыны кулэ. Тон соку ик ӧд ке но быгаты, значит, тон ачид аслад сямыд бордын, тон кошкыны кулэ со ситуациысь. Вот со туж, со самой секытэз. Тон кусып возиськод пӧртэм адямиосын, значит, тон сӧрыны кулэ ӧвӧл со кусыпъёсты, тон лэсьтыны кулэ аслэсьтыд уждэ, тон йӧно сыӵе ик адями, но мукетъёсыз но сыӵеесь ик. Тон вӧзын адямиос. И вот со кыӵе ке но, мынам валамея, удмуртъёс пушкысь сабырлык, сабыр улон быремын али. Палэнысь учкиськом, асьмелэн улонмы сыӵе кошкиз, со глобализациен йырин но, экономикаен йырин но, соин ик асьмелы секытгес дыр та улонын, асьмеос пияла кадесь, пилиськисесь, кырӟанын вань таӵе кылъёс: дунне колёса, сюлэм пияла, тэшкыльтытэк пилиськоз пельтыса. И вот асьмеос пияла кадь пилиськиськом, собере лякиськыны ум быгатӥське ни, со пиялаез лякыны уг луы ни ук. И вот огнеупорной стекло луыны кулэ сыӵе дыръя улонын, но со самой секытэз. Сыӵе луыны быгатыны секыт. Но секыт, но ужаны кулэ. Тон адями, и Конечно, секыт. Улыны вообще секыт. Улыны секыт, но шумпотыны кулэ улонлы. Туала анекдотъёсын со тужгес но паськыт вӧлмем жанр. Тани болгаръёс, еврейёс туж трос серекъяло асьсэдыз. Асьмеос ум быгатӥське асьмеос серекъяны. Вот юмормы тросгес луысал ке, тӥни со ситуациез берыктыны, да, соку асьмелы капчигес луысал. Асьмеос туж серьёзно ваньзэ воспринимать кариськомы. Сое шӧдӥськомы, и собере отысь потыны ум быгатӥське ни со ситуациысь. Вот мыным потэ, со ласянь дышетскыны кулэ кадь на мукетъёсызлэсь, потэ мыным. Но кызьы шуэ мынам визьмо картэ, кузпалэ, Владимир Емельянович, со шуэ, тани укыр востэмесь шуиськом ке удмуртъёсты, кин ке но пе та наглой дуннеын востэм пе луыны кулэ но дыр. Тӥледын ведь, мон уг тодӥськы, 100 программа можно гожтыны. 100 кулэ ӧвӧл, одӥген но тырмоз. Кинлы ке но мынам вераськеме уз тупа, уз кельшы. Мон ведь татын, улонын, мон дышетыны уг быгатӥськы. Мынам улон сюресэ, со мынам улон сюресэ. И татын дышетӥсь ноку но уд луы, адями ачиз со сюрессэ лэсьтыны кулэ. Соин ик мон тужгес но эшшо, соингес но кепыраса тӥ доры лыктӥ. Вот. И кепырасько но, мар тӥ лэсьтоды и мар кылозы мынам учкисьёсы. Мар тӥ верады, со ик кылозы. Ватсанъёс уз луэ. Юанъёс луозы.